Wel, bues i'n edrych ar theatr yr abswrd yn y traethawd PhD, a ni'n gofyn yn benodol os oedd angen i ni ffarwelio â theatr yr abswrd yng Nghymru. Felly dyna'r PhD yn ei hanfod. Nes i'n gradd israddedig yma yn Abertawe hefyd, a nes i ddilyn nifer o fodiwlau diddorol, ond nes i gael yn ysbrydoli'n benodol gan fodiwl yr Athro Tudur Hallam y maes y ddrama. A wnaethon ni ddechrau edrych ar theatr yr abswrd ar y modiwl hwnnw. A ar ôl hynny nes i benderfynu bod fi moyn edrych ar hynny yn fanylach, felly nes i benderfynu wneud MA trwy ymchwil yn edrych yn benodol ar waith y dramodydd Gwenlyn Parry. Ac ar ôl hynny fe ges i ysgoloriaeth yr EHRC wedyn i wneud PhD eto yn Adran y Gymraeg yn Abertawe. Fi wedi bod yn ddigon ffodus i ennill ysgoloriaeth goffa Saunders Lewis, a fel ran o'r ysgoloriaeth yna wedyn byddai'n gallu defnyddio elfennau o'r PhD, sef y gwaith ar Aled Jones Williams, a datblygu hwnnw ymhellach i edrych ar ddramodydd o Catalwnia, Sergi Belbel. Felly fi'n edrych mlaen yn fawr at wneud hynny. Fi wedi bod yn ddigon ffodus i ddod nôl yma i Abertawe. Bues i'n gweithio yn Ysgol y Gymraeg yn Nghaerdydd am flwyddyn, a fi nes i fwynhau'r profiad yna'n fawr. Ond mae yna rhyw dynfa sy'n tynnu rhywun yn ôl i Abertawe ar ôl astudio yma. Fi'n teimlo'n ddigon ffodus i gael bod nôl yma. Mae'n brofiad digon od, cydweithio gyda phobl sy wedi'n sgi, ond mae'n adran hyfryd a dwi wir yn mwynhau. A fi'n edrych ymlaen at rannu mrwdfrydedd i gyda myfyrwyr y dyfodol. Ynghyngor i rywun sy'n ystyried dod i Abertawe yw dewch. Fe gewch chi astudio gyda darlithwyr ofri a phrifeirdd a bob math o bobl sy'n mynd i'ch ysbrydoli chi, ond yn fwy na hynny, maen nhw'n mynd i gynnig yr arfe i chi fynd mas i'r byd gwaith ac i greu Cymru gwell, gobeithio.